Hommikul kui ärkasin, mu sussid olnud seal, kus nad olid eile minu voodikoppi peal. Miski pärast soki sisse saanud oli auk, tuli ukse kinni nii, et käis üks kõva pauk. Tundub, et meil täna tuleb jube lõbus päev, juhtumas on asju, mida iga päev ei näe. Kuulsin, et mu ema juba hüüdis mulle köögist, et meil täna kõrvitsa ja saapa supp on söögiks. Kummituste maailma meistrivõistlustel, tundub, et me majas kummitab nüüd iga kell. Kummituste maailma meistrivõistlustel, kummitavad toolid, uksed, lauad, seina, kell. Maraton läks lahti, juba jookseb 100 tonti, kuuli heites luugere, heidab oma konti. Minu voodilina ujub läbi seina krooli, kohtunik see hüüab stop, vahetame pooli. Kummituste maailma meistrivõistlustel, tundub, et me majas kummitab nüüd iga kell. Kummituste maailma meistrivõistlustel, kummitavad toolid, uksed, lauad, seina, kell. Meistrivõistlustel, tundub, et me majas kummitab nüüd iga kell. Kummituste maailma meistrivõistlustel, kummitavad toolid, uksed, lauad, seina, kell. Kummituste maailma meistrivõistlustel, tundub, et me majas kummitab nüüd iga kell. Kummituste maailma meistrivõistlustel, kummitavad toolid, uksed, lauad, seina, kell. Kummituste maailma meistrivõistlustel.